Usikum bitaqwallah. Lôn wasiet, lôn peusan bak gata beuseulalu dalam takwa keupada Allah. Nyoe nyang peurtama. Was-sam'i wat-tha'ah. Keumudian deungoe. Deungoe. Ya. Lagée tameudoa, "Allahumma ja'alna minal ladzina yastami'unal qaula wa yattabi'una ahsanah." Ya Allah, neupeurôh kamoe sajan ureuëng nyang tem deungoe naseuhat, keumudian geuikot naseuhat nyang göt. Jadi nyoe keu Rasulullah, lôn wasiet gata, lôn wasiet bak gata, supaya bertakwalah kepada Allah. Beuna imtisalul awamir wajtinabun nawahi. Patuh peurintah Allah dan Rasul, dan peujiôh larangan Allah dan Rasul. Óh lheueh nyan deungoe pakiban peutunjok. Óh lheueh nyan taat. "Wa in ta'ammara 'alaikum 'abdun fa'athi'uh." Walaupun geurajai ateueh gata lé sidroe hamba, patuh keupada raja nyan seulama mantong ateueh Islam. Namiet jeuet keu raja teuh. Ka meusah-sah nyan namiet, namiet, namiet. Tapi patuh. Pakon? Ujong jih keu Rasulullah, "Fa innahu may ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira." Kareuna soe nyang na udeb di antara gata lheueh lôn nyoe akan meuteumeung kalon ikhtilaf nyang cukup le, perselisihan paham nyang cukup jiôh, nyang cukup brat. Meureutôh paham akan meuteumeung kalon ata nyan. Nyan watée ka lagée nyan keu Rasulullah, "Fa alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin min ba'di." Maka watée ka lagée nyan, gata tabeurpeugang teuguh bak sunnah lôn, bak hadis lôn, taikot jeujak lôn dan jeujak Khulafaur Rasyidin, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, ikot cara dan jeujak ureuëng nyan. Teuma, nyoe nyang peureulée tateupeue. Na teuma ka keujadian bak geutanyoe nyoe, ikhtilafan katsira, perselisihan paham nyang cukup le, peue na ka peue gohlom? Cit geuyue. Ka, meunyoe ka, nyan kheueh, "Fa alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin." Ikot sunnah Nabi dan ikot sunnah Khulafaur Rasyidin. Nyoe lagée nyoe neujue lé Nabi. Jadi nyang geutanyoe anut di dayah-dayah, nyang geutanyoe beuet dan geutanyoe peubeuet di dayah adalah nyan kheueh sunnah ureuëng nyan. Sunnah Nabi dan sunnah Khulafaur Rasyidin. Mangat takheun laju aliran paham Ahlussunnah wal Jamaah. Akidah teuh lagée nyan, fiqah teuh lagée nyan, dan tasawuf pih lagée nyan jih. Ya, karena di Aceh nyoe umum jih, di Aceh nyoe, boh kitab Arab ataupun kitab-kitab Jawa, mandum terisi dengan paham Ahlussunnah wal Jamaah. Nyan hana peue geutanyoe teuh, teuma ilôn hana kuturi kitab Ahlussunnah wal Jamaah. Jawoe nyan Ahlussunnah wal Jamaah. Siyarus Salikin nyan Ahlussunnah wal Jamaah. Siyarus Salikin. Bék teungku kheun sairu ikhém gob. Sairu salah. Nyang beutôi Siyarus Salikin. Nyang kitab Siyarus Salikin meunyoe Jawoe, kitab Ihya meunyoe Arab, kitab Mahalli meunyoe Arab, nyang Siratul Mustaqim meunyoe Jawoe, ya, dan sebagainya. Mangat takheun laju, di Aceh nyoe, kitab Arab ataupun kitab Jawoe, nyan adalah kitab-kitab Ahlussunnah wal Jamaah. Nyan teungku beuet laju, nyan teungku beuet. Hana payah mita laén. Meunyoe tacok nyang laén ka payah tapiléh. Nyoe peue Ahlussunnah, nyoe peue kon. Gura, hana paih. Ya, jadi cok nyang paih laju. Ahlussunnah wal Jamaah, ya, akidah, fiqah dan tasawuf. Jadi, nyang mubèk salah, na lhèe boh hadis nyang menyangkut dengan perkembangan aliran Ahlussunnah wal Jamaah. Neukheun lé Nabi, "Tafarraqatil yahudu ala 72 firqah, wan nasara kadzalik, wa sataftariqu ummati ala 73 firqah, kulluhum finnar illa wahidah." Yahudi terpecah belah kepada 72 golongan. Wan nasara kadzalik, Kristen meunan cit pecah belah kepada 72 golongan. Dan umat lôn akan terpecah kepada 73 golongan. Kulluhum finnar, neukheun. Nyan ban 73 nyan lam neuraka mandum. Nyan nyang hana anggab teuh. Geutanyoe umat Nabi, umat Muhammad, pecah kepada 73 golongan, dan ban 73 ilèe neupeugah Nabi. Ban 73 lam neuraka. Illa wahidah, nyang hana lam neuraka, saboh. Saboh golongan. Ma hiya ya Rasulullah? Toh nyang saboh golongan ya Rasulullah? Neupeugah, "Ma ana alaihi wa ashabi."